Ni ukuvuga umutahe wa 50 000. Nawe uba ufise 50 000, urabaho. Sero ni uko umeze mu mutwe, soit hari ibyo ugenderamwo bitwara ya mafaranga bijya utegezwa kubisupprima, ubishyira à part, hama uvuge ati: "Je mfise vision y'ugushika ahantu aha." Ndaguhe nk'akarorero: nk'ubu novyuka mu gitondo nsizemwo ikositimu, nkaca nza nkahagarara ngaha, izi nka zirashobora gusonza. None nturabona aka kaziriko? Ngiye kwahira. Ni ukuvuga ngiye kwahira, ahaje agashiramo nanje nkashiramo, inka zirahimba. Kandi urabona ko mpejeje guhaza, ubu ndarongetse amata i Bujumbura. Ni ukuvuga aya mata aza kumfasha kuri ba bungere, naje akamfasha mu buzima bwanje. Nukuri. Kandi izo nanje mfise yuko kubera ari ni ukuvuga aho umwana arimwo nzomuha nawe agira aho avuye. Ejo mu gitondo ntazaje gusega ngo: "Papa ntiyampaye." Nzomuha, muga mbanje kubona umutima afise. Nukuri. Umunsi ngaha hariho abenshi bazindukira kweregara, bakanywa inzoga, bakanywa ibiki, ugasanga bibatesheje intumbero. Ni ukuvuga nibakura amaboko mu mutwe, kubera hakwirana ndahashira inkoko, intama, iki cyose, ugasanga ndabitungiye aho. Yego. Iyo ndege irabagonga basha. Okay, n'inka zirakangura. Ye bagenzi, ndabaramutse, ndabipfuriza amahoro, amagara meza n'amafaranga. Kano kanya ni mu ntara ya Bubanza, neza na neza mu karere ka Gihanga. Ariko nabonye ino bavuga ngo ni Gihanga ya mbere, aha ni Gihanga ya kangahe? Aha ni Gihanga abita ku Mugirigiri. Ah, ku Mugirigiri. Rero bagenzi, ndose okay, ndahantu sinzi, murabona zijya nka ebana nziza nziza cyane. Ikintu kintangaje nuko nsanze ari iz'umujene akiri muto, mugabo ni nyinshi kameme, ngira ngo tunamwise umumiliyonere byo ari byo. Bo reka dusangize gato ku ntahe muri vya biganiro twigira ku bandi. Mon frère, ndakuramukije cyane. Kuramukije, amahoro y'Imana. Twe dukunda kwipfuriza abantu amahoro, amagara meza n'amafaranga. Ngira ngo byose urabisa kabisa. Bakwita gute? Nk'uko bisanzwe banyita Mutarutwa Novance. Mutarutwa kabisa. Okay, ku bantu sinzi uko babibona, ariko jewe uko nabibonye urashara umujene mutoya. Ni ukuvuga yuko Ibintu bwa Mutarutwa, udushinga intahe kugira ngo ugere ku nka zingana gutya, sinzi ni zingahe mbega? Ni 12. Inka 12. Nabonye umengo harimo inka, ngira ngo uko biri kose ngira naho guha hafi 5 millions byo kwanga kwitanga. Yego. Sasa dushingira intahe, wahereye he kugira ngo ugere aha? Nk'uko bisanzwe, mu mamuko yanje, je mvuka muri komine Mugongomanga, intara ya Bujumbura rurale, umusozi Kayoyo. Nk'uko bisanzwe, jewe navukiye papa amwita Sinkengera Serge. Maze gutangura mu wa mbere, yarangabiye agatama, yangabiye agatama ndagatunga. Ico gihe wangana gute? Ico gihe nari mfise nk'imyaka 7. Hama nkaca nza ndaturira udukara, amakara, ibiti. Nturiye mbika, papa mbikira, nawe yaradandaza inka, azikura ibumba, azikura kwibuye, azishora imatana igwibaga. Burya maze gushika ngaho, papa arambwira ati: "Twa dutama twakwiye, ziramaze gukwira intama 10." Ncangura impene zibiri, ndazigurira mu kinama ca Mubimbi. Maze kuzigurira mu kinama ca Mubimbi, ndazizana muhira. Izo mpene ziragwira. Bo zigwiriye, papa arambwira ati: "Izi mpene n'izi nka n'izi ntama zishore, ndakwereka ingene ugura uruhande rw'inka." Papa aca arazishora, azigurisha 25. Azigurishije 25, nca ndagenda, tujana kwibuye ikiganda. Burya tujanye, tuca tugura inka bigeni. Iyo nka bigeni tuyiguze, turayishikana icirima. Burya kirya gihe perezida Nkuru Nziza yaratanze inka, atanze inka aca atangamwo ishuri. Ya nka tuja kuyibangurira ku nka kuri iyo mfizi yazanye perezida Nkuru Nziza. Mbo tuyibanguriye, ikivyara iriya nka y'inzungu iri hepfo. Iyo ivyaye, ivyarira muri komine Mugongomanga. Jewe ca ndatora konkura ico gihe. Yo mu kangahe? Iyo mu wa gatandatu. Ca ndiga, niga lycée communale aho nyene kwikirari. Ndiga, burya ngeze mu w'10 ca ndakora ikibazo, baca baranyoriyanta. Rero bamaze kunyoriyanta, ca nza kwiga inibubanza. Maze kuza kwiga inibubanza, ca ntangura ndandaza inzoga, ndandaza ikaziya zibiri, zitatu. Papa ca ndamubwira ati: "Ntuzoye kundihira minerval, ubu unyino ndayironka." Ca ndagura impene, ndazinyegageza mu bantu. Maze rero kuzinyegageza mu bantu, Donc kuzibitsa. Kuzibitsa. Ndazibikije amafaranga mbika, ca nduguruza konte muri CCM, za ndashirako amafaranga pole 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 pole. Aho wari wamaze guheza ishuri? Yego, ya nari nciga mbo. Wagize compte bancaire uciga? Eh, mbo shirako Kandi amafaranga ni make secondaire. make, yego. Shirako amafaranga make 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 make, burya ca ndagera yaho ngura irya nyana, irya ndayigura 600,000. Burya haca aba data wacu, aca ngabira akanyana, kakanyana kaca karavyara. Ah, yaba mwijenda nyene? Oya, yabino. Kakanyana gaca karavyara. Kamaze kuvyara rero, ca mba umuntu w'umutima. Ngiye kuraba kuri konte, nsanga ndashikana miliyoni 3. Wow, ku mahera wagiye urashirako ukibuka? Yego, nza ndashirako. Ca ndagenda, ca nkota ikido c'umuceri ngaha mu Kinwanuma, cakotwa 250,000. Maze kugikota 25, ndarima, kirankundira. Burya kinkundiye, ca ndaza, nza ndagura inka imwe imwe mbimbi, shira ngaha. Burya nshize aha, nkazica ziragwira. Hama ca ndagenda ndashora inyana zibiri zabaye nyinshi, ndubaka, ndazana umugore, parasera yiwanje. Ubu rero nije ndabikurikirana be n'abakozi. Ubu ndarima ika byose. Ubu ndabikora, nta ngorane n'imwe mbona. Okay, bon. Muga mu majambo make, jewe izo nka mamuko yo kugira zigwire, sinigeze nturutsa inka yose nzanye. Inka yaguma mu nzu, burya inka ikavyibuha, ikagwira n'ingoga, maze nkagurisha, ishuri nkagurisha. Munatomboye ko mwe mwegereye indimo, amase ntashobora no kubura umukiriya. Oya, ntashobora kubura umukiriya, kandi natwe turayatabiza mu bigori, mu myumba, aho umuntu uzeye mu masoya turima, canke ngaho mu miceri. Byose, ivyo byose tubikoreramo. Bo izi nka 11 zose ahanini zikomoka kuri ka gatama, donc intama. Ni ukuvuga yuko ico gihe narashatse no guheba ishuri ngo ndandaze. Papa arambwira ati: "Kirazira, banza wigwe uheze, hama ukomere mu mutwe, niho uzobona ivyo ukora ko birama." Ubu vraiment umuvyeyi wanje ndamushimira, nkamurungikira akajupa ruguru muhira, akifasha, hama nanje nkifasha, nkikenura mu vyo nkeneye. Hama n'abandi vraiment ndaza ndabahanura ati: "Burya gikuru ikintu mwokora kw'ishingiro, ubuze hajya sosiyo ya byose ni mu mutwe, kubera umaze kubura mu mutwe, hajya uba ugiye." Okay, mbo gato iciza waraciye mu ishuri, byinshi urabitahura. Ugwaruka uno munsi rwinshi ruriko uravuga yuko rushomereye, rutabona akazi. Akajambo kuri bo, ko numva umengo ufise intahe woshingira abandi. Ni ukuvuga yuko twese twarize, kandi umuntu wese akaza arakagendana. Ni ukuvuga yuko nta muntu ku isi abura akazi. Je no guha akarorero. Kandi hariho benshi ahubwo bavuga ati: "Aho twe turafise umwanya n'inguvu n'ubwenge, mugabo nta kazi gahari tugakora." Ni ukuvuga yuko wewe naho uba ufise 50,000, nta muntu abura inshuti yaho yomuha. Ni ukuvuga umutahe wa 50,000, nawe uba ufise 50,000 urabaho. Sero ni uko umeze mu mutwe, soit hari ibyo ugenderamwo bitwara ya mafaranga, bijya utegezwa kubisipirima, ubishyira à part, hama uvuge ati: "Je mfise vision y'ugushika ahantu aha." Ndaguhe nk'akarorero: jewe ntaje igihanga, urabona ko haba abantu b'aba boss. Jewe umuntu tutangana ntitwicarana. Uzi Ariko yuko uno munsi nawe abo mungana ni banini, ko uri mu boss. Ah, urumva abo tungana sinshaka kumenya ko tungana, shaka kwimenya jewe nyene. Ni ukuvuga nimba wicaye uri gufata Amstel, je mu buzima bwanje sinzi kunywa inzoga. Jewe ndagenda nkinywera ayo mazi, nkinywera akamarite, hama nkaca nigumira mu muhira. Ni ukuvuga ntaje nshikira muhira kuraba abana, umugore n'ivyo mu rugo bitonze. Basi nkaca nigumira. Ari wigeze kuvuga ngo kenshi na kenshi ngo abantu uzosanga bambara impuzu zizimvye, ibirato bizimvye, amatelefone azimvye cyane, ngo kenshi na kenshi uzosanga ahubwo ata mahera bo bafise. Rero kimwe mwibanga na rintangaje kuri wewe, donc je ndakumva nk'umubosi kandi niko ndakubona, mugabo umuntu agusanze ngaha byose ari uri kuravyikurikiranira niki, nta mukozi donc ufise? Ni ukuvuga yuko ndafise umukozi, ndafise abakozi babiri: umwe yahirira inyana, uwundi akahirira inka, uwundi yagira gatatu yaragiye ku mvo zitamvuyeko. Ni ukuvuga yuko uwo munsi uko tumeze, nimba wishima utahira kwishima, ugeze ku kazi nta rubanza ruba ruhari ngo wambare neza, urambara inkima. Hama ugakora akazi kiwawe kakaja mu ngiro. Hama uhejeje gukora ka kazi kawe, nta kindi kiba gisigaye, uba ukeze kuja kwisukura. Nimba wambara neza, wambare neza, mu byawe vyawe wabitunganije. Nk'ubu novyuka mu gitondo nsizemwo ikositimu, nkaca nza nkahagarara ngaha, izi nka zirashobora gusonza. None nturabona aka kazi ngiye kwahira? Ni ukuvuga ngiye kwahira, ahaje agashiramo nanje nkashiramo, inka zirahimba. Kandi urabona ko mpejeje guhaza, ubu ndarongetse amata i Bujumbura. Ni ukuvuga aya mata aza kumfasha kuri ba bungere, naje akamfasha mu buzima bwanje. Nukuri. Kandi izo nanje mfise yuko kubera ari ni ukuvuga aho umwana arimwo nzomuha nawe agira aho avuye. Ejo mu gitondo ntazaje gusenga ngo papa ntiyampaye, nzomuha, muga mbanje kubona umutima afise. Umunsi ngaha hariho abenshi bazindukira kwerekana, bakanywa inzoga, bakanywa ibiki, ugasanga bibatesheje intumbero. Ni ukuvuga nibakura amaboko mu mutwe, kubera hakwirana ndahashira inkoko, intama, iki cyose, ugasanga ndabitungiye aho. Yego. Iyo ndege irabagonga basha. Okay. N'inka zirakangutse. Ya, bon, duheraheza. Oh, ndabona hajya hakamwamwo zingana. Ni ukuvuga ubu unye hakamwa zine. Zine. Izindi zirahaka. Amata uno munsi ndazi ufise ayo ushobora gukama uno munsi? Nk'ubu unye ndashobora gukama 25. Amaritiro? Ni ukuvuga mu gitondo ndaronka 15, ku mugoroba ndaronka nka 7. Ni ukuvuga nk'ubu izi zose izi, izi ijya n'ijya n'iyi n'iyo n'iriya a, zose zizamuka muri ya nka ya Perezida Nkurunziza. Ah, ijya y'ibisera. Iriya kandi iriya nayo ihaga iratanga umwimbu. Ni ukuvuga rero iraruhuka, iguma ngaha, nta ngorane igira. Ugasanga iratanze umwimbu neza, ata kibazo na kimwe ifise. Ni ukuvuga rero nk'umuntu dufate avuga ati uwo mwana ameze uku. Je narigeze guhura n'umuhungu yahejeje, twahereje rimwe, arambwira ati jewe vraiment ubuzima bwanse. Ndamubaza ati none we bwanse gute? Arambwira, ndumva ibintu byose ariko arambwira, ndumva nta kintu cotuma aronka ubuzima. Ndamubwira ati wewe banza ugende ugure isuka, uje kuri main d'oeuvre. Ni ukuvuga main d'oeuvre ni ahantu haje abantu bakeneye akazi. Ugiye kuri main d'oeuvre bakazogupimira itasha, uzoyikora ufise umujinya, uvuga ati noyimara akampemba aya mafaranga, ndabona amwe nica nabi, sinoba nkiyica nabi. Ndayakuye hano yagura inkoko, ndayakuye hajyayo ndiye noyagura intama. Akagazi purisi uko ugura gatoya gatoya igahiga kanini. Umunsi bata uyikuramwo impene, impene ivamwo inka, inka ivamwo imodoka, imodoka ushoye inka ikazingahe uragura umurima, uragura iki. Nk'ubu izi zinaniye, mbonye izi zinaniye ahantu ndakunda gukuramwo zibiri. Uragabanya. Nkazigura umurima, ndagabanya nkagura umurima, nkagura kandi agafarasera nzoha umwana. Ibintu tubikora uko nyene. Kandi ukora uvuga ati sero narize afite kwiga ibiharuro ni vyiza, uraguka. We nawe wize ibiharuro? Yego. Uraguka, urumva nk'ubu dufate ajyane neuvième théorème de Thalès, uriko uraraba wavuga ati jewe ibi ndabona birananiye, muga plus ntutahura uko n'ico uzobikoresha. Okay, plus uko ukora, urabona tugiye kugura imiti y'inka ni chimie. Ni chimie baplika iki n'iki n'iki, hama bigatwara iki. Yego, vraiment. Byose usanga ari bya bindi wacako ku ntebe y'ishuri ya dixième à huitième, base ya mathématique, urazi ko ari hiri à huitième jusqu'à enfin nuko. Ya, bo je ndagushimiye rwose kabisa. Nk'ubu twe bino biganiro dukora birabwa n'abantu bari ku isi ahantu hatandukanye. Nk'ubu bo aka n'akarere womenyereye utahura, nk'ubu nk'umuntu yogira imitahe hariho, cyane cyane nk'aba diaspora usanga bibera mu bihugu hanze bitandukanye, mugabo babonye kino kiganiro baca babona ati: "Kumbe bwa ndi inka zirunguka." Basha baje baguca ko akarere ukabereka, haracariho hantu umuntu yifuza korora yokororera? Yego, uragura, no kuvuga aha tuba ku maparasera. Uragura iparasera, hama umaze kugura iparasera ukubaka, maze kubaka ugashiramwo ikiraro, ugashiramwo ubwato aho zirira, hama umuntu akaca yiga abakozi bakazahirira, hama ukazikurikirana, iyigwaye ukayivura. Nta kibuza ko utunguka. Kabisa. Bo sinzi, sinogenda ntabaje kino kintu, inka burya ziri mu bitungwa bikunda kugwara? Inka zirakunda kugwara. Ubu unye hari hateye suna, ni ukuvuga suna twarazikingije inka. Igihe babivuze ku iradiyo haciye haza abaganga, turazikingiza inka yose, yaba impene, yaba intama, yaba n'inka. Ni ukuvuga inka naho igwara ntibibaze ngo biraba birebire cane. Uyikurikirana uyama hafi, ni nka kujya ku mwana. Uyikurikirana uyama hafi, nta kibuza. Kandi urabona ko ahatangorana, urabona ko atabwatsi ubona utuntu zariye two tuvunje aha, no kuvuga zozo ziba zitekanye, iravuga ati: "Aho ndira hose ndahimba." Nukuri. Hama wewe uba ufise ihangiro yuko zihimba, kandi uba ufise ico ushaka kuzikuramo. Ni ukuvuga ivy'inka umaze kubona bikugoye, hariho ibindi ziba zaraguhaye, uca ukurikirana vya bindi zindi zaguhaye, muga ntuheba ibanga, bavyita kutazimya igicaniro. Ntuheba igicaniro, urakora mpaka. Kandi nk'ubu nkoze ngenda kujya kuri resitora, ugira muhira ntibateka, ndatanga ration. Muga je sinzi kurya muhira saa sita. Ntegerezwa gufungura kuri resitora kugira name hafi y'imirima y'ibitungwa. Ni ukuvuga nyine ndashobora gutaha muhira nkasanga nk'umugore ari mu munezero, dufate, ati: "Genda utume akajupa." Ndamutumiye, igihe nanje nohavana bya bindi vyanje bigaca ugaca bipfa. Wibagira kugaruka. Ukaca usanga ninjiye umunezero, kandi wa munezero nawe utangwa n'iki? Nivyo. Nico gituma rero umuntu wese afise iki, afise objectif, afise ati: "Je nshaka gushika aha, nshaka kuva aha, mva aha njaha, ngiye aha njaha." Nta kindi urabaho. N'ubu naho hoza umuntu, dufate ati: "Mboje ndakenye, nanje ngomba gufata ihangiro," akambwira ati ari umugenzi, nkabona ko ari umugenzi atazondira ikintu cane, ushaka kuza ati: "Makanyana nanje nje gutunga, nanje ndabaho noshika," tumubwira ati: "Mbo gatware, reka tugaharure ku mafaranga ya nawe, genda ugatunge, je nzikuriramwo, hanyuma ibisigaye tugabure." None ntumva ko kuri wa mwete wawe uwo muhaye kandi mutahe? Yego, umutaha bawuronse. Nukuri. Muga yigumiye akavuga ati: "Ibinye bijya bishanga ntavyo nojamwo, imvura itasuye nta biziba nojamwo," ibiki, apfuko usanga ariko arasega iki ni Ushaka umubira birakura. Abura kuya vraiment. Kabisa, nushaka inka ngo aryama nkayo. Nukuri. Voilà, je ndagushimiye rwose kuri iyi ntahe nziza mudusangije. Murakoze cyane. Nawe urakoze cyane. Okay, bagenzi, ndabashimiye namwe, mbasaba gusangiza kino kiganiro abandi. Nizere ko mwize kuguca bugufi k'uyu mwene wacu hano, kandi tubona yabikoze, yarabikoze. Nawe wobikora, nutakora ibi ukora ibindi, ariko no kwibohora, kwiganzura ku bukene. Turabakunda cyane, bye bye.